Ond Elin, mae yna newyddion trist iawn wedi cyrraedd y sîn roc Gymraeg heddiw yn does. Newyddion sobor o drist am farwolaeth y cerddor Dyfrig Topper Evans. Mi oedd Dyfrig yn aelod o'r grŵp Topper. A mi nes I dyfu fyny yn gwrando ar y caneuon hynny, y clasuron yna ganddo fo fel cwpan mewn dŵr, hapus a dim, ond yn ogystal â bod yn gerddor am ryddawr. Mi oedd o'n gymeriad mor hoffus, mor annwyl, llawn direidi. A mae yna gannoedd o bobl wedi talu teyrnged I dyfs ar y cyfryngau cymdeithasol heddiw sydd yn profi fod o yn ffrind I bawb. A gwch chi be, mi fydd y byd yma yn le tlotach heb yr hen dyfs. Yn bendant. Ac wrth gwrs, roedd e hefyd yn actor teledu a theatr enwog yn ymddangos mewn rhai o gyfresu mwyaf S4C fel Rownd a Rownd, Talcen Caled, Emyn Roc a Ro, Gwlad yr Astra Gwyn, Tipyn o Stad a Stad yn ddiweddar. Felly, dyma rai o'i ffrindiau yn cofio am y gŵr o Ben y Groes, Dyfrig Nanlle. Dwi isio cysgu tan y bora felly dyn o stad, mae'r freuddwyd yn cychwyn fan hyn. Cychwyn fan hyn. 95 oedd y flwyddyn nath grŵp Topper cychwyn, a dyna pa mae bobl dal yn galw'n Dyfrig Topper, ddim o'n styc fi am byth, dwi'n meddwl. Tra oedden ni'n ysgol, Dyfrig Nanlle, oedden ni'n gychwyn y band. Oedden ni'n mynd byw rock and roll, achos oedden ni bach rhy ifanc. Ddothon ni abod yn gilydd, gan bod fi began ni sef efo Topper yn rhannu'r un label yn Pen y Groes, sef Angst. Oedd o'n ddoniol, oedd o'n chweithus, oedd o'n rhywbeth spark ni'n lygad o. Nathon ni dreulio dipyn o amser efo'n gilydd yn yr swyddfa na'n gwrando records, a teithio chdi bach yn y 90au, ti'n bod? Ie, cerddor go iawn. Sir. Ie, beth ti eisiau sy'n llawer amser? Eisiau gofyn ffafr? Wel, fi'n cofio cwrdd â Dyfs am y tro cyntaf ar set Rownd a Rownd. Oedd cymeriad Dyfs a Jack yn gymeriad i'n perthyn. Oedd e 10 mlynedd ifancach na fi, a fel brawd bach I fod yn hollol onest. Ond o hyd am sôn am cerddoriaeth, na gyd oedd e moyn siarad y biti. A men dim oedd e wedi dysgu dreifo, oedd e wedi prynu gitar, oedd e'n sgrifennu caneuon pop anhygol. Doedd eisi yn fet efo Dyfs I ddechrau fo'i pen oedden ni'n gwneud ffilm Emyr Roc a Roll, a nes I brynu yn gitar cyntaf gyda fo, a fo nath ysgu'r cods cyntaf fi ar y gitar. Nes I actio gwraig I Dyfs, ond oedd yr gŵr a'r gwraig yn byw yn y tŷ drws nesaf I gilydd yn y gyfres dar yn drws nesaf. Ti beth i'r rwsio yma, Kev? Ia, wel, mae di bod rhy boes I weithio dyddiad dwytha yma. Cethol, deu gwir. Dwi jyst yn cofio gymaint o hwyl oedd Dyfs yn dod â i'r set, ac oedd o mor neis efo y bobl ifanc, oedd lot yn nhw ar eu jobs cynta nhw, ac oedd o wastad eisiau cynnwys pawb, oedd o byth eisiau I neb deimlo fatha bod nhw ar y tu allan. Dwi di siomi chi erioed o'r blaen. Bersonol o Dyfrig yn ddylanwad mawr arno fi yn amlwg efo'r band Topper, yn tyfu fyny efo nhw a di sgwennu caneuon enwog fatha Dim a Hapus. Ac wrth rand rwan ti'n sylwi, dwi'n meddwl pa mor unigryw oedd y band, a ti'n sylwi does prif ganwr, does band tebyg di bod ers Topper. Ar lwyfan, showman, just absolute showman. O'n i'n gweld Dyfrig fath o ffrind yn benodol, rili. Enwedig dros y blynyddoedd dwytha. Dim ond un o waith da ni ar yr hen fyd yma. Can I Gymru, bod dim tha hynna nath ddod ni efo'n gilydd, felly. Oedd o'n fath o berson o hanner Cymru yn ei abod, ac ddim jyst yn ei abod, ond yn ffrindiau da efo, ti'n bod? Mae gymaint o eiriau I ddisgrifio Dyfrig. Oedd o'n annwyl, oedd o'n gradur, oedd o'n bonkers, oedd o'n wastad yn edrych yn dda, ti'n bod, yn smart. Byddai'n I gofio fo fel rhywun unigryw, rhywun mor greadigol, a rhywun mor ffeind. Dawn aruthrol, actor o fri, ond yn fwy na, ffrind a gŵr bonheddig tu hwnt. Bydd o'n gollad enfawr I fi'n bersonol, i'r teulu, I Elin, i'r teulu, ac I
Gymru gyfan, achos oedd gen nhw gymaint i gynnig eto, felly mae'n ergyd mawr iawn. Dim ond unwaith da ni ar yr hyn fyd ma. Bywy'r funud dyna be na i. Mae ein meddyliau ni gyda'i deulu a'i wraig Elin a'i blant yn ystod yr amser anodd yma a na'i gofio y laffs ges i gyda fe ar sawl achlysur yn studios 15 fydd yna golled mawr ar ei ôl yn bendant. Elin, mae Arfon Wyn sydd â ti heno eisiau cofio amdano fe hefyd. Yndi, yn sicr, fel o'n i'n sôn ar gychwyn yr rhaglen, cannoedd o bobl wedi talu Teyrnged i Dyfrig heddiw. Arfon, mi oeddech chdi'n un ohonyn nhw. Oedd o'n gerddor mor fedrus, doedd? Wel, Dyfrig a finna'n ffrindiau mawr ac yn cyfansoddi yn erbyn yn gilydd yn aml a can i Gymru, de. Ac gen i atgofion melys ohono fo yn cystadlu efo caneuon gwych a finna'n meddwl, wel, mae Dyf yn mynd i ennill, de. Ac oedd o'n syfdanol i mi bore yma i glywed y newyddion trist ac hogyn gymaint o gymeriad a oedd o'n deitha i hyd, Arfon, dwi'n caru chdi ysdi, fel o'n dweud. Fi yna'n meddwl, chwarae teg, ysdi, hogyn true to nature, fel mae Daniel Iwan yn dweud. Ac o'n i'n mor falch bod fi di'n nabod o. Cerddor gwych. Oedd o'n llawn cariad, fel ti'n sôn, a mae'n mynd i fod yn golled enfawr i gymaint ohono ni ac da ni yn gyrru nerth a chariad i'r teulu ac Arfon, mi gei di a finna barhau i drafod cerddoriaeth yn y man. Nes ymlaen.